Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-amakinu allati yushra'u ziyaratuha fil Madinah al-Munawwarah. Yung mga banal na lugar na pwede ziyaraan ng mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa loob ng Madinah al-Munawwarah. Na ito ang ipinahayag ni mahal na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay habang ikaw ay nagziziyara ay may reward ka. Yun lang, kapatid. So mga darpa a sunat so di ron kambisitai sa Masjidin Nabawi Sharif. Kagiya giyangkai a galebek tano, manga oripn o Allah, na koneksyon den ko di tano kapreparado para ko kapasold tano sii ko sorga. Da man oto. Giyoto i sabap a so manga taw a mapasang i kaziyara sa Madinah al-Munawwarah ay malaking ma-achieve nila ng mga reward kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parang ikaw ay malaking negosyante, napakalaking matutubo mo sa negosyo mo. Pag halimbawa, milyon ang kapital na marunong ka magnegosyo, sa 1 million lang, kikita ka ng 100 o 200,000 ang tubo mo. Ganun. So, ikaw ay magaling ka naman ng magpunta sa itong Madinah al-Munawwarah, magziyara ka sa mga lugar na mga banal, ay napakalaking reward na ito ang itatanim mo para sa kabilang buhay. Kunu min abna'il akhirah. La takunu min abna'id dunya. Gawin niyo yung sarili niyo na kayo ay mga tao na sa kabilang buhay ng pinaghandaan. Hindi yung mga tao na makamundong bagay. Kasi sa ngayon, trabaho, a'mal salihat, wa ghadan reward sa ating mga itinanim dito sa ibabaw ng mundo. Kapatid sa pananampalatayang Islam. Paganay ron na ziyaratu Masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yung pagbisita sa Masjidin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Madinah. Masha Allah, tabarakallah. Kapatid, huwag mong sayangin ang oras mo na hindi ka makapagbisita sa Masjidin Nabawi Sharif. Kung ikaw ay binigyan ng Allah ng mataas ng umur, na hindi ka makapagziyara, ang tawag sa'yo ay kawawa. Ibig sabihin, sinayang mo ang oras sa kwentong walang kwenta. Kasi isa po sa pangarap natin sa buhay, bilang tayo ay mga Muslim, na paano po tayo makapagziyara sa Madinah al-Munawwarah. Kasi nandoon po ang ating mahal na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siya ay tunay ng ating modelo, kapatid sa pananampalatayang Islam. So, gawin mo ng paraan. Huwag mong sabihin, "Mahirap na ako ngayon." Okay, mahirap ka na, pero bukas, pwede ikaw isang mayaman. "Hindi na ako marunong maghanap buhay." O, pag-aralan mo maghanap buhay para makapera ka, makapunta ka sa itong banal na lugar. Kapatid o sister sa pananampalataya, isa lang dapat mong gawin. Huwag ka mag-ala-ala, di ba? So, panamar ka maningkawiyagan, ka malinaw so antap a di nga kapaningkawiyagan, para makambisita ka sa Masjid Nabawi, ka di khapakay so taw. Imanto na aya kibiyay tano sa Hajj na 320,000. Na giyangkoto a 320,000, na miyakalbolbod o taplobaan, o plolobaan ka. Mahirap kung ayaw mong hanapin. So, pman so umrah, na igira a Ramadan, na pinakamababa na 170,000. Pag ito naman sa hindi Ramadan, pwede 150, 130, 110, pwede pa yun. Pwede pa 100,000. Basta marunong ka. Pero yung 100,000, yung mga lodging na one star, hindi pa lodging kasi walang lodging sa Saudi. One star lang talaga ang tirahan mo doon sa mga hotel. Pero kung doon sa three star, sa mga 140,000. Kung gusto mo naman doon sa, ano po yun, sa Makkah Tower, pwede 200 o 170. Kasi depende yan eh sa season. Minsan mababa, minsan mataas. Igira madakel so customer iran, na mataas so bayad. Na igira da, na mababa. Na giyoto i di pamakopakotan, pagari ko. Sii sa Madinah al-Munawwarah, na lagid oto mambo. Kailangan na obligatory mo sa sarili mo, sa akin, paano ka makapagziyara sa Masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu alaihi salatu wassalam, "Salatu fi masjidi hadha bi afdalu min alfi salatin fima siwahu illa al-Masjidil Haram." Ang pagsasala ng dalawang rakaat o jamaah, o obligatory, farida, sa Masjidin Nabawi Sharif, na ang ibibigay ng Allah sa iyo ng reward ay bi alfi salah. Ibarat na 1,000 a sambayang ka ko salakaw a masjid, na katombas o isa sa Masjidin Nabawi Sharif. Inonta bo a Masjidil Haram ka mas mataas iyan sa Masjidil Haram. Allahu Akbar walillahil hamd. Giyoto pagari ko, babay akn, i panamanamar ingka i makapirak ka o da a pirak ka. O adn a pirak ka na huwag kang mag-alinlangan, huwag kang maghintay pa ng panahon dahil sa hindi natin alam kung ano nangyari sa buhay natin. Di tano katawan i mapnggolawla tano. Di nga katawan i mapnggolawla nga, di ko katawan i mapnggolawla ko mapita. Lagi mo tatandaan, ang buhay sa mundo, tatlo, kahapon, ngayon, at bukas. Di ba? Kagai, imanto, mapita. Na aya bo oras tano ko doniya, na so kapapantagan rktano. Ka so mapita na di tano katawan o kisampay tano ron. Na o adn a pirak ka, pag-umrah ka. Pnay haji ka. O da a pirak ka, ploloba ka sa pirak. Yun lang, simple lang. O da a pirak ka na ploloba ka. Huwag mong sayangin ang oras. Kasi ang tao mahirap dahil sa kanyang sarili. Pangimnar kan, ino ka karargni ka pon sa ginawa nga. Di ka plogat, hindi ka nakikinig paano ka yumaman, makasarili kang tao na wala na. Kailangan na papakumbaba at sipag at siyaga. Jihad fi sabilillah. Kailangan so kan jihad sa lalan ko Allah. Jihadun nafs, jihadul mal, jihadul qatl. Giyoto. Jihad a paganay a jihad na jihadun nafs. Jihad na kaginawa nga, sacrifice na kaginawa nga sa lalayon kang malosog. Giyoto. Jihadun nafs sa maghanap ng pera. Jihadun nafs na isagawa ang hajj at umrah. Yun lang. Simple lang, kapatid. Kagiya, o di nga nan planoa na so miyamakala a balas na piyapaskaw na ginawa nga. Laman a giyangkoto a Masjidin Nabawi Sharif, kam, 1,000 rakaat, 1,000 a sambayang ko pd a masgit. Kala iyan i balas. Opama ko pirak na 1 ka milyon ago 100 a pesos. Bidaan iyan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa salatu fil Masjidil Harami afdalu min 100,000 salatin fima siwah." Kataya pman so kala i balas o kapakasambayang ka sa Masjidil Haram, Makkatul Mukarramah. So sambayang sa Masjidil Haram na kapakatataralbi niyan na min bi alfi salatin fi masjid. 100,000, Allahu, 100,000 ng reward ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kaniyang alipin na siya ay nakapagdasal sa Makkah Al-Mukarramah, sa Masjidil Haram, sa Makkah Al-Mukarramah. Allahu Akbar. Na, ino nga on a ipepasa a ginawa ngka? Madakl a mala i pirak, na bebaliwalaan iyan. Pagari ko, di nga bebaliwala. Kagiya na pirak ka, na kena ba reka plembang sa giyangkoto a kobor. Ka matay ka na gaganatan ka. Na giyoto i mipesendit ka, tig ka, sana all, sayang, ba't hindi ko nakapag-hajj, ba't hindi ko nakapag-umrah, ba't hindi ako nakasali sa mga shaykh upang isagawa ko ito ang mga malalaking reward ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ino ka penamo, kalinding ka ko ginawa ngka, nago pagosar ngka sa lalan ko Allah. Ino ka pakapenamo ka, ka giyoto den kapatid. Ino ka pengoyati sa kapakapatamok ka, ka an ka makapenay haji, an ka makapag-umrah, an ka makabegay sa zakat, an ka makambalay sa masjid, an ka pekaosar sii ko ikasosoat o Allah Subhanahu wa Ta'ala, hay pagari ko a Muslim. Pitharo pen o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tushaddur rihalu illa ila thalathati masajidi." Al-Masjidil Harami wa Masjidi Hada wa Masjidil Aqsa. Da a priparadowan sa telo a pelaawin. Inonta sangkai a telo a masjid, Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, Masjidil Aqsa. Giyanan on i pelaawin tano a telo a darpa. Ibarat iyan na so kapemanong tano sii ko manga darpa na kapepasiyo. Kapepasiyo oto. Kagiya normal. Ogaid na so kasong ka sangkai a telo a darpa na kapepasiyo ago mala a balas. Kasi siyempre, naglalakbay na kapepasiyo, normal lang oto. Paganay ron na sa Masjidil Haram, na pepasiyo ka ron na pakakowa ka sa mala a balas ka 100,000. Masjidin Nabawi, pepasiyo ka ron na pakakowa ka sa oman i sanga wakto ron na 1,000. Masjidil Aqsa, 500 a imbalas reka on o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Opama ko kapanimbel, odi na kandegang, na sii ka song ko madakel a taw ron ka pekalaba ka. Opama ko sii ka sa bokid, na aya bo di ipelibet sa bokid na 100,000 a di imbagibagi o manga taga bokid ko masalongan. Na o sii sa Marawi, na 1 ka milyon a di ron bagibagiin. Ogaid na o sii ka matago sa giyangkaya Metro Manila, na bilyon-bilyon a pira ka pagikot. Laman oto. Na oman a marka na pekelang ka on. Na lagid iyan mambo. So kapepasiyo sii ko simba, na o sii kapepasiyo sa Amerika, na satiman a balas a kekowa ngka on. Ibarat iyan opama. Ibarat iyan opama na lagid o manga pagari tano a pzon sa Pakistan, Bangladesh, India, na miyagamal ka roo, na sasatiman a balas a kekowa ngka. Inonta bo so kiyoman on a jama sii ko balas. Ibarat iyan na somiyong ka sa Pakistan, somiyong ka sa India, somiyong ka sa Bangladesh, odi na somiyong ka sa Malaysia, sangkaya lugar a manga Muslim. Na o so balas, na isa-isa a balas a kekowa ngka. Aya bo kiplas roo na so diyama, o makandiyama na 25, 27 ka pangkatan. Ogaid na o sii ka somong sa Makkah Al-Mukarramah, na miyakapepasiyo ka, na 100,000 man i wakto ron. Somong ka sa Masjidin na Madinah, na mipepasiyo ka roo mambo, na sambayang ka roo, na 1,000 a balas. Somiyong ka mambo sa Masjidil Palestine, na mipepasiyo ka roo, miyagtor ka roo, na iniyoman ka on na miyanambayang ka roo, na 500 a balas. Giyoto i opama ko sii ko kandegang, na aya pen a maring ka na so mala a kelabang ka on. Ka kagiya di ni pana, san sa kala a malabang ka, na kala a balas. Giyoto i so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na inipangoyat iyan a giyangkaya telo a darpa. La tushaddur rihalu illa ila thalathati masajid. Al-Masjidil Haram, wa Masjidi hadha, wa Masjidil Aqsa. Masjidil Haram, Nabawi, Aqsa. Masha Allah, tabarakallah. Sana makaponta tayo diyan, manga minamahal kong kapatid. Gii kon i manga okit a kasoled ko masjid o manga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ipagonang ka so ai ngka a kawanan sarta a selawatan ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko pendowaa ka. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma iftah li abwaba rahmatika, wa idha kharaja falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlika. Igira ko na sold ka opama sii ko masjid, nga ba sii bo sa Masjidin Nabawi, ka piyanid na masjid. O, na igira ka, ya Allah, na lkai ngka raken so pintoan o manga limo ka. Na igira ko na meliyo ka, ya Allah, na mataan a seka na pemangnin aken reka so kalbihan, min fadlik. Allahu Akbar. Ilay niyo man a giyangkoto a kala i balas, pagari ko, babay aken ko agama tano a agama Islam. Na ped pen a adab ko kasold sa masjid, piyanid na masjid o. Na katii so adab a kailangan na masowa tano. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka rak'ataini." Igira ko na soled so oman i isa rekano sa masjid na oba ka ontod taman sa di ka makasambayang sa dowa rakaat a sunnah. Giyoto i ko. Apiya di ka miyakasong a masjid. Aya pen oba sa Masjidin Nabawi. Aya pen oba sa Masjidil Haram. Kailangan na oba ka ontod o di ka da na makasambayang sa dowa rakaat a sunnat, kapatid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati wa minbari ala hawdi." Pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so pageltan o walay aken ago so mimbar aken na lamalama a ped ko lamalama o sorga. So mimbar aken na sii ko kaporoan o paridi aken. Kaoto kon. Di ko nangota mimbar o Nabi na sii ko kaporoan o paridi iyan. Allahu Akbar. Mimbari ala hawdi. Sii ko paridi aken. Giyoto na makinaya oto di na aden a osayan a giyangkoto a kiyapanotolan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oto mambo kiyagiraw niyan na so pageltan o walay aken ago so mimbar aken na kalamalama i ko sorga, Na so mimbar akn na kaporoan o paridi akn. Na kna ba oto literal a bagi angkoto a kowan, na bagi oto i kalamalama ko sorga. Kagiya oto so kapagdati ron. Ka kna ba pn giyangkoto a rawda na o makasambayang ka on sa dowa rakaat, na ba na milalawan iyan a balas sa giyangkoto a sold a Masjidin Nabawi Sharif. Da, kagiya bo kapagilayang ka on. Giyangkoto a kiyailay on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya mataan na apiya anda ka dn makasambayang sa sold a Masjidin Nabawi Sharif na palaya dn oto bakoran sa paraiso. Palaya dn oto kalamalama i sa sorga. Na manoto, angkoto a asar a makasold ka sa Masjidin Nabawi Sharif, na misambayang ka sa dowa rakaat a sonat, na giyoto a pisambayangan ka, na giyoto dn i kalamalama i sa sorga. Giyoto i kasabotan, pagari ko. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam." Pitharo o Rasulullah a da a taw a salamn ako niyan, inonta na pakandodn rakn o Allah so niyawa ko, na mapakandod akn on so salam. Allahu Akbar. Na tharoon iyan on so, "Assalamu alaikum ya ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu." Maana so kalilintad ago so limo o Allah ago so madakl a mapiya na sii rka hay Nabi o Allah. Giyoto kon i ptharoon ka igira miyamisita ka sa giyangkoto a koba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oriyan iyan na salamn iyo so Abu Bakar, tharoon iyan on mambo, "Assalamu alayka ya khalifata Rasulillah fi ummatihi, radiyallahu anka wa jazakallah an ummati Muhammadin khaira." Giyoto i kowa. Anda ini ba na ptharoon ka sii ko Abu Bakar. Maana so kalilintad na sii rka hay khalifa o Rasulullah ko manga omat iyan, miyasoat rka so Allah, balasan ka o Allah sa madakl a mapiya. Na so man so Umar na, "Assalamu alayka ya Umar amiral mu'minin, radiyallahu anka wa jazaka an ummati Muhammadin khaira." Maana, so kalilintad na sii rka hay Umar, Amiril Mu'minin, a miyasoat rka so Allah go balasan ka niyan sa madakl a manga pipiya. Laman oto, di khapakay o ba pakataya so katitindg ko koba o Rasul sallallahu alaihi wasallam ago so Abu Bakar, Umar ago di ron khapakay so kandowaa ka matag anan kapanizagad a kapanalamsalam. So Abdullah ibn Umar na igira a siyalam iyan so kobor o Rasulullah ago so Abu Bakar ago so Umar na tharoon iyan so, "Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Aba Bakrin, assalamu alayka ya abati." Giyoto kon i di tharoon o Abdullah ibn Umar sii sa giyangkoto a kapsalaman iyan ko Rasulullah. So kalilintad na sii rka hay Rasulullah, sii rka hay Abu Bakar, go sii rka hay ama ko lay. Kay so Abdullah na taw a Jalal Amir Wali. Masha Allah, sana makasambayang tano ron paroman lagid ka sa pagbalik-balik dn. Aw, insha Allah, panita ko Allah ba kasong karo. Ago so manga pd tano, ha? Baloy tano a pabalibalik sa Makkah at Madinah. An tano makowa so miyakalala a balas. Ka da bo kiyagalbk sa giyangkai a doniya, rowar sa giyangkoto a kapsawiti tano ko manga simba tano ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Na. Pd pn a giyangkoto a ziyarah sa kubur shuhada. Giyoto so sa kowan. So kapamisita ko manga kobor o miyangasasahid sa Uhud, miyapanotol a sa hadis o Rabi'ah a kisosogoon o Rasulullah ko kapamisita ron. Piyanotol o Abu Dawud. Pd san a palaw a Uhud, miyapanotol o Abu Humaid a pitharo iyan a gowani ko makaoma kami sa Uhud ko kiyatidawa sa Tabuk, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hadhihi Taba, wa hadha Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu." Giyai a Madinah, katii a palaw a Uhud. Pkababayaan tano niyan, nago pkababayaan tano mambo. Giyoto i yuhibbuna wa nuhibbuhu. Giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala i miyakalala i balasan, balasan o Allahu ta'ala sii ko oman i isa rktano. So, insha Allah, na pnamaran tano i makasong tano sa giyanan a darpa, makambisita tano sa Madinah Al-Munawwarah, an tano makambisita sa Masjidin Nabawi Sharif, an tano makambisita sa Uhud, go an tano makambisita sa Masjid Quba, ago so pmanongowan sii sa Madinah Al-Munawwarah. Balasan kano o Allah sa mapiya, khairul umuri awsatuha. Anda i sokor magantag na so katatangkai ron, pag-share niyo so live tano sii ko manga pagari tano, ka an iran pkhan'g so manga pipiya a ndaowan, a ndaowan o agama tano a agama Islam. Pangnin ko Allah mapiya ginawa niyo langolangon, di tano pakalipatan a aya hadap tano sii ko doniya, na so kinggolalan tano ko lima rokon a Islam, nago so nem rokon a iman, na ikalima a rokon o agama tano a agama Islam na so kapnay haji, nago so sa Baitullahil Haram, na panamaran tano i di rktano mapapas a kapakasong tano san ka, go pn rktano mapapas, na miyapapas rka so miyakalala a limo. Ibig sabihin na da ngka panagontamani a giyangkoto aya maana niyan. Opama o piyanagontamanan ka na da ka on makasong, na sii ka ko tadhana o kaoyagoyag sii ko doniya. Salam rkano san langon, pangnin ko ko Allah a mapiya ginawa tano langolangon. Ikalimo tano o Allahu Ta'ala, manga pagari ko o agama tano a agama Islam. Preparado kano sii ko kapnay haji, ka imanto na kiyapoonan dn so ka-register. Na so kabayaan rkano a pkiyogop, na pakisinabota kano, ka insha Allah na preparado kami ko kapserbisyo ami rkano manga bangsa mi a khatrang mnay haji. Na so pman so aya niyan kapanimo sa pirak, na preparado kami ko kapagopi ami rkano ko kasowaan iyo ko okit a kapaningkawiyagan, ka an kano mambo makapnanay haji, insha Allah. O may manga katanongan kayo tongkol sa financial freedom, pwede iyo kayo mangatanong. Ko ganon din, o may katanongan kayo tongkol po sa pag-hajj at pag-umrah, lalo espesyal na atin alam na dapat natin ipayo sa inyo, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Maraming salamat po sa inyo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.